Bhí bean ann uair amháin. Bhí mac amháin aici. Jack an t-ainm a bhí air. Bhí siad an-bhocht. Ní raibh aon bhia acu. Ní raibh aon airgead acu. Bhí an bhean ag gol agus ag caoineadh, Ó bhó, ó bhó, ceard a dhéanfaimid, ceard a dhéanfaimid? Deir a Mamaí le Jack, A Jack, tabhair leat an go go dtí an tAonach agus le arsa Jack, Tá go Mamaí. Ansin dúirt sí Bí cúramach agus tar abhaile bhí go dtiocfaidh mé cinnte a Mhamaí, arsa Jack. Chonaic Jack fear ar an bhóthar. Cá bhfuil tusa ag dul? arsa an fear. Go dtí an t-aonach, arsa Jack. Tabhair domsa an bhó sin, arsa an fear. Tá go maith, arsa an arsa Jack. Seo duit an cúpla pónairí, arsa an fear. Ó, go raibh maith agat, arsa Jack. Bhí a Mamaí ar Bhí a Mamaí ar buile. Bhí sí ag gol agus ag caoineadh arís. Chaith sí na pónairí amach an fuinneog. I rith na hoíche fás siad agus fás siad. Ar maidin bhí crann mór ard sa gairdín. Gas pónairí a bhí ann. Chuaigh Jack suas an gas. Suas leis suas bhí sé an-ard. Ní raibh Mamaí in ann í a fheiceáil. Chonaic Jack caisleán mór álainn. Ansin chonaic sí an fathach gránna. Bhí an fathach gránna féachaint ar an gcearc. Thug an chearc draíochta ubh úr don fathach. Ansin bhí ocras ar an fathach. Ha ha, cé atá ansin? Faigheann boladh gránna. Tá buachaill in áit éigin. Íosfaidh mé thú. Cá bhfuil tú? Cá bhfuil tú? Ha ha. Rith Jack amach as an gcaisleán. Síos leis, síos leis, síos an gas pónairí. Síos, síos, síos go talamh. Rug Jack ar an tua. Leag sé an gas pónairí. Thit an fathach ar an talamh agus bris sé a cheann. Bhí an chearc agus 3 ubh úr ag Jack. Seo duit, a Mhamaí. Ní bheidh tú ag gol agus ag caoineadh arís go deo, arsa Jack. Arsa mhair siad go sona sásta le chéile as sin amach, Mamaí Jack agus an.